J'ouvre la mienne. Oui, je dirais ça. Debout sur l'estrade, face à la foule en m'étouffer. Je commencerai comme ça, et en avant la musique. On habite la porte sans toin, le père était tondeur de chien. La mère faisait des lessives, faut bien travailler pour qu'on vive. Quand papa rentrait mécontent, il tapait un peu sur maman. Ça lui faisait passer sa rage. C'était vraiment un bon ménage. Papa buvait bien quelquefois, sauf qu'on soit le temps qu'on boit. Maman n'était chaque fois, on a été 7 et puis 12, car maman était très jalouse. Son homme était l'astre du jour, et puis elle adorait l'amour. Maman, elle est morte à l'ouvrage. C'était vraiment un bon ménage. Ça l'a crevé d'avoir du cœur, mais moi j'ai cherché le bonheur. Comme il n'existe pas sur terre, je n'ai trouvé que la misère. Je suis une bête de somme, condamnée à aimer les hommes, jusqu'au terme de mon voyage. Et puis merde! Pour les bons une chanson qui s'appelle J'ai le cafard. Famille, un mari, des beaux petits, j'ai le cafard.
Please.
qu'il est escrabouillé. Du fiacre et de l'âme sans rédit, du fiacre et de l'âme sans rédit, chouette Léon, c'est mon mari. Y'a plus besoin de nous cacher, y'a plus besoin de nous cacher. Donne donc 100 sous au cocher. La nuit s'achève et quand vient le matin,
J'ai 25 ans. Je découvre Fréhel. Sa détresse à perpétuité. Je marche dans ses traces. Bibliothèque, archives, coupeurs de presse, photos. Ses chansons se nichent dans mes oreilles. Avec des gants blancs, je consulte les maigres échantillons de sa vie, quelques clichés dans des pochettes plastiques. Toujours les mêmes, magnifiques, à 16 ans. Bon fille, 40. Je deviens docteur Esfray. Tout le monde me salue dans la salle de lecture. Un jour, profitant de la rêvasserie d'un surveillant, j'arrive à glisser la photo 84B105 dans mon cahier. On a le même sourire d'ange. Je vais la sortir des rayonnages. Je vais lui fabriquer un hôtel. Je vais la porter aux yeux de tous. Je vais faire bouger son cercueil dans le vent glacé. J'ai 30 ans. Mes carnets sont illisibles. Ratures partout. Phrases à moitié. Je me perds dans les trames trop foncées ou trop claires. Je deviens frange, pupille, mouche sur la joue, batte bouchonnée. Je fais des frises chronologiques qui dépassent de partout et se déchirent sur les bords. Je m'arrache les cheveux. J'ai 40 ans. Tout y est, même le titre écrit en oblique sur le fond taché du premier cahier, affectueusement Fréhel, et en dessous, nos allées jointes. Mais le moindre événement pousse des rallonges à l'infini comme un sycomore mutant un peuplier cancéreux. Chaque détail ouvre un précipice. Il y a tant de trous dans la vie des gens. Pourquoi là et pas là? Pourquoi ce jour-là? Et où est la logique? La vérité m'échappe sans cesse. Il n'y a pas de vérité, que des jours différents. Brouillon de brouillon. J'ai 43 ans. Bientôt 44. Je reprends tout à zéro, méthodiquement. Fréhel, c'est moi. Le chagrin nous unit aujourd'hui, demain, toutes les nuits. J'étudie mes brouillons sans me plaindre. Constantinople avec Constantinople et l'Olympia avec l'Olympia. La vache noire et blanche au tout début et seulement après, la misère à Courbevoie, à Courbevoie. Le père chauffeur de locomotive, les mains noires de suie, le visage comme un masque quand il rentre le soir. Ne touche pas le chat, tu vas lui mettre de la suie dans la fourrure. Une chanson, et n'oubliez pas le chapeau, mesdames et messieurs. Je mettrai tout dans le bon ordre, oui. Je finirai par y arriver, et tout à coup, on ne parlera plus que d'elle. De nouveau, comme avant, sa vie en grosses lettres étalée dans les journaux. L'inoubliable, inoublié. Il y aura un film à gros budget, comme pour Edith Piaf. Pourquoi Edith Piaf et pas elle? C'est toujours pareil. Et on débaptisera la place des Damès, on la renommera Place Fréhel. C'était la reine de Montmartre, oui ou non? Pourquoi une belle place pour Edith Piaf, avec deux statues à sa gloire et un repas de rien du tout pour elle? Pareil, un soir fleuri pour Damia, une place bien bourgeoise pour Boris Chevalier, une allée virevoltante pour Guinguette, et elle, zéro, pas de terrasse, pas de fontaine, pas de colonne Maurice, pas de statue, pas de plaque commémorative, pas de banc pour se reposer, juste une poubelle à verre débordante, à mi-pente de la rue de Belleville, quelques clochards, une vieille fresque murale de Ben, il faut se méfier des mots, la voilà sa place. Un bout de rue en jachère, sorte de trou dans le paysage, rien que vide. Pendant longtemps, je me suis battue contre cette injustice. Je m'installais sous le panneau et j'alpaguais les passants. Vous connaissez Fréhel? J'ai une chanson. Vous me regardez comme si j'étais folle. Tous des ignorants. Où je faisais moi-même la statue, je comblais le vide, habillée exactement comme elle, sœur jumelle. Robe à fleurs de la photo. 68-92, charentaise IC 45-19,
titrée « Nos années jointes », la chanson de sa vie. C'est la seule solution. Biographie à succès, film dans la foulée, Fréhel, superstar. Fréhel, c'est moi. J'ai une minute, l'air défroisse mes poumons. Je hurle dans les flonflons du 14 juillet, qui est en fait le 13 juillet, mais c'est le bal des pompiers quand même. Pétard, musette, au label bleu. J'ai 10 jours. Ma mère travaille comme bonne à tout faire chez la baronne Gage. Mon père est marin. Ils ont tout juste 18 ans, pas le temps de s'occuper de moi. On me confie à la grand-mère, en Bretagne. Hiver triste et doux, vieux langoustier noir, biberon calva, j'attrape le croup, je m'en sors de justesse. J'ai 4 ans, mes parents viennent me chercher à Primelle-Trigastel pour m'emmener chez eux, à Courbevoie. On m'arrache à l'océan, on m'arrache ma grand-mère, ses mains noueuses de paysanne, agrippées à la bouteille d'eau de vie. La tâche meugle fort au fond du jardin. Ma grand-mère, une fois encore, supplie ma mère de renoncer à m'emmener l'air de la campagne, tout ça. Non. Elles boivent toutes les deux un petit coup pour la route, ça s'éternise. Les mouches bourdonnent dans la cuisine au-dessus de ma tête. J'essaie d'en attraper une, j'essaie de les compter, parce qu'on m'a déjà appris à compter. Je tire ma mère par la jupe, alors, on y va, alors, on y va. Je me cache sous la nappe pour qu'elle m'oublie dans le ventre blanc du chat, que des poils plein muscle. Comment savoir? Rien n'est noté nulle part. Aucune photo d'enfance, brouillard sur la lande. Mais un jour, j'aurai tout posé, tout envisagé. Chaque mot de mon livre, chaque parcelle de sa vie. Ce sera l'hiver. Et tous écouteront ma vérité sans mot dire. J'ai 5 ans, je découvre Paris, les immeubles pendus au ciel, les goualeuses au coin des rues. J'apprends leurs chansons à toute berzingue, je les imite. Je trouve une cape de chaussons de danse dans une boîte à ordures. Je serai gambilleuse, non, chanteuse, non. Je chante debout sur les tables des bistrots 2-3 heures du matin. Ma mère fait tourner le chapeau, ça rapporte. J'ai 9 ans, je livre des sacs de sel sulfosphin dans les brasseries parisiennes. Poudre de riz, tabac, je découvre le monde, ça rapporte encore. Vous ai-je déjà dit qu'elle haïssait? Une véritable folie. Elle qui n'avait peur de rien. Elle qu'on appelait quand même la môme catch-catch. Quand elle voyait un corbeau, elle se mettait à trembler comme une folle, car aussitôt la pluie lui coulait dans le dos le long du terrain vague, et le vieux monsieur la prenait par la main, la reprenait encore et encore par la main, comme ce jour-là. Qu'est-ce que tu fais dehors pour un si mauvais temps, petite fille? Viens donc sous ma cape. Une grande cape noire qui lui battait les flancs comme des ailes dans le vent rouillé. Viens te mettre à l'abri, jolie. Et il se jetait à nouveau sur elle, dans la boue du terrain vague, comme ce jour-là, encore et encore, se couche de tout son long, se frotte, s'agite de tout corps au couche, serre-toi contre moi, petite salope. Plus fort, la bosse contre sa cuisse, plus fort, la bouche pleine de barbe, plus fort, salope, plus fort, et encore comme ce jour-là, s'enfonce dans ses 9 ans, s'enfonce, défonce. Les 9 ans, encore et encore, depuis la phobie des oiseaux noirs, une méfiance intacte à l'égard des hommes, des pensées fragiles comme la porcelaine, une déchirure à l'intérieur que je connais
chasse de la maison. Je dors sous les ponts, dans la poussière, n'importe où. J'apprends toutes les chansons faites pour durer toujours. Les oreilles au vent m'appellent la rouquine, ou petit renard, ou poil de carotte. Plus loin, plus tard, j'ai 14 ans. Je fais du porte-à-porte pour le pharmacien de la rue d'Aboukir, rénovateur fashion, crème de jouvence. Je prends mon courage à deux mains, je sonne chez la belle Otero, très belle. Elle rit, moi aussi, aux éclats. J'ai 20 ans, le tout paré auprès de la main, et Maurice Chevalier dans la peau. On boit comme des trous, on respire de l'éther, on regarde nos pensées se déployer à l'infini dans l'air confiné de la pièce. On se tape dessus, on se fait des scènes, on s'enivre l'un de l'autre, toujours en manque, comme des possédés à se battre dans les draps et faire l'amour jusqu'au bout de quoi? Livide, les pupilles énormes, terrorisées, Maurice claque la porte sans au revoir ni merci et part avec Miss Tinguette. Clac. J'ai 21 ans, ma couronne tombe par terre, la porte claque et reclaque, toute la journée, une catastrophe. Reviens, Maurice, putain, reviens, je vais la tuer, ta Miss Tinguette. Un rasoir à la main, je marche comme une folle au hasard des rues. J'appuie la lame sur mes carotides, je transperce le vide qui s'étale devant moi. Elle est où la Miss? Elle est où? Je m'envoie en l'air sur la planche, dans les miettes de caviar et les confettis. Je me désarticule de partout. Une jambe par là, la bouche ailleurs, je mange mon chapeau. Je me roule sur les tessons de bouteille, mon corps est un tableau sanglant, mon sourire, une grimace de carnaval. J'ai 27 ans, en rade, à Constantinople. Je rechante un peu dans un cabaret, la voix éteinte, je finis dans une maison close. J'exagère. Un hôtel borgne, un garni pourri, une fumerie en sous-sol, nattie en bas, pipe, tout la ferraille, un trou à rats. Mes jambes partent en fumée. Je suis rapatriée en France par le ministère des Affaires étrangères sur un paquebot de la compagnie Paquet comme un paquet. Je jette par-dessus bord ma réserve de cocaïne. La poudre blanche est avalée par les vagues. Je rentre pour mourir. Mais non. Non. Encore 30 ans à vivre. Avant la maigre cérémonie au cimetière parisien de Pantin. J'ai 32 ans, après 10 ans de disparition à l'Est, plusieurs annonces de ma mort dans les journaux et une cure de désintoxication, je rentre.
J'ai 36 ans. J'ai 42 ans. 46 ans. Je chante à la foire du trône sur une estrade. Entre la femme à barbe et l'homme tronc. Plus personne n'écoute les chansons faites pour deux et toujours. Pas assez boogie woogie. 54 ans et des poussières. Tout à coup, je deviens une très vieille chanteuse d'avant-guerre. Un dinosaure couvert de sable. Les musicals se transforment en cinéma, les uns après les autres. Je chante devant l'écran vide, avant le western, au coin des rues, au bal des tatoués, dans le caniveau, ivre, seul, dans le miroir à trois faces de la salle de bain. Je chante jusqu'au bout. J'en suis pas sûre. Je ne sais plus combien j'ai eu tant de noms que je sais plus bien. Je fais jamais la même signature. J'en suis pas sûr. Il paraît qu'à 10 ou 12 ans, j'avais des cheveux blonds, rutilants. C'était peut-être déjà de la peinture. J'en suis pas sûr. Sous le phare, je sais plus s'il y a de la peau. Et quand je saigne quelque part sur le museau, si c'est du sang ou de la peinture, j'en suis pas sûre. De parfum, j'ai le corps tout chargé. J'y sens rien, je me demande si j'ai un nez au milieu de la figure. J'en suis pas sûr.
dédiée à toutes les mères de famille qui sont nombreuses dans cette salle. Il est minuit, la femme du roulier s'en va de porte en porte, de taverne en taverne, pour chercher son mari qui vit avec une lanterne. Pour chercher son mari qui vit avec une lanterne. Madame l'hôtesse, mon mari est-il là? Oui, madame, il est là, il est dans la serpente, en train de tirer un bout de loup avec une serpente, en train de tirer un bout de loup avec une suivante. Ah, chien d'ivrogne, retourne à ton logis, t'es là que tu t'empires, t'es là que tu ripailles. Pourtant que tes enfants, tu l'en sont couchés sur la paille. Pourtant que tes enfants, tu l'en sont couchés sur la paille. Et toi, la belle, aux yeux de Merlan fine, tu m'as pris mon mari, je vais te prendre mesure. Pomme culotte de pour, tu vois qui ne craint pas les yeux. Pomme culotte de pour, tu vois qui ne craint pas les yeux. Tais-toi, ma femme, ferme ta gueule, tu me fais suer. Dans la bonne société, est-ce ainsi qu'on se comporte? Je te fous mon pied au cul, tu me suis, tu me prends pas la porte.
devenue belle gosse, j'avais le choix parmi les amants.
Je me disais, oublieras-tu jamais ta drôle d'enfance? Vive l'espérance, mon bon ami, frotte ton derrière endolori. Peut-être qu'à ton tour, tu connaîtras le jour d'une victoire sur terre. Vive l'espérance, mon bon ami, il faut mon caractère pour supporter la vie. Lorsque j'ai grandi, je n'étais plus petit, évidemment, bien sûr, évidemment. J'avais une tendre amie qui me faisait des serments. Je suis partie pour la guerre, et puis j'en suis revenue. Elle avait eu trois enfants, avec deux, trois amants. Je lui en ai pas voulu, car si on aime une femme, il faut pas être ensemble. Évidemment. Frotte ton derrière endolori et pense qu'un jour viendra où tu t'endormiras dans le grand silence. Vive l'espérance, mon bon ami, il faut ton caractère pour supporter. Thank you.
il m'en faut.